Tere tulemast Vanapaugu põrguköögi. Siin on nüüd minu rõõm ja õnn. Tähendab, mõtlesin, et igasuguseid jamasid olen ma siin kokku keeranud küll ja küll, et midagi tõsisemat ka ette võtta. Siis arvasin, et Ossi kael on selleks kõige parem variant ja et teha sellist mitte klassikalist steiki, vähe teistsugust steiki. Noh, need on nii paksud mul lõigatud need viilud ja kolm tükki ma teen. Kael oli selline suur, natuke üle 1,5 kilo. Ja ma tahan näidata mitte steiki, mitte nagu klassikalist, et sa paned selle leha kuumale panile, vaid mina teda tambin natukene. Mul on siin see Toyota Hammer, leha Hammer. See on tegelikult universaal, seda saad autoremondis igapoolselt kasutada ja köögis. Ja seda ma nüüd näitan, kuidas ma seda ette valmistan, et teha siis ahju kõlblikuks need nõnda nimetatud steegid. Ja selleks on mul nüüd vaja siis, ma tõstan need eest ära, siit kaks tükki ühe jätan. Selleks on mul vaja, et jääks puhtaks köök ja universaalne haamer. Selleks on vaja kile. Võtan ühe kile tüki, panen selle steigi siia kile peale ja haamriga töötlen teda. Mitte ei peksa teda niimoodi suureks, nagu sa snitslit teed, vaid lihtsalt natukene suuremaks. Ja et kui ma hakkan teda maitsestama, siis maitsed imbuvad paremini siia kaela sisse. Nii, sellest madinast on külm. Ja nüüd on selline asi. Vaata, ma nüüd teisi praegu ei hakkagi tampima. Ma teen selle värgi nüüd niimoodi. Järgmine või jõuab järg ka teiste kätte. Siin on mul üks vanu ja vaata, nüüd ma võtan siuks asja. Siin on mul üks väike kaus ja siia ma hakkan nüüd laduma neid värke, mida mul on vaja laduda. Kõigepealt ma panen siia soola. Tee lusikas ja tee lusikatäis selle kolme tükki peale läheb ilma kuhjata. All right. Siis läheb siia must pipar, jahatatud must pipar ja seda panen pooltäie lusika teid. Okei, edasi hmelissuneeli, tee lusika teist kuhjata. Okei, koriander. Pool teie lusika teete. Noh, on või ei ole siin enam midagi. On. Koriander pool teie lusika teete. Edasi. See on terav chili. Terav chili läheb. Peerand teie lusika teete. Okei. Jahvatatud köömned. Pool teie lusika täit. Okei. Jahtud kümned pool teie lusika täit. Muskaat. Pool teie lusika täit. Pruun suhkur. Teie lusika täis. Ja lõpuks kaks supilusikatäid Worcesteri kastet. Kaks supilusikat. Teelusikatäid. Miks supi? Üks. Vaata, kui kaks raskule käsi värisib. Kaks. See on nüüd see, millega ma selle liha määrin sisse. Ja
on see, millega ma need lihatükid määrin sisse. Siia ei mul panemata küüslata. Vaata, siia riivin kolmveerand suur küünt küüslauku. Sest mul läheb seda viimast veerandiku pärast veel vaja. Nii, selle paneme siia kõrvale. Okei. Nii. Selle värgi segame kokku sellest. See tuleb nagu selline pasta moodi. Seda nüüd paneme siis nii, et jätkuks igale ühele natukene ühele ühelt poolt. Ja siis panen ta siia ja teiselt poolt. Siia poole natukene rohkem, sellepärast, et järgmine tükk tuleb siia peale. Ja siis on neil nii küljed koos, et järgmist tükki tuleb ainult pealt poolt määrida. Alright. Nii, see jääb pärastiseks. Nüüd ma näitan sulle selle glasuuri, millega sa pärast, kui ta on sul 45 minutit on ahjus ära olnud, see liha, et siis pärast, kui sa võtad selle liha, paned ahju märja pergamendi peale, võtad selle küpsetuspaberi, pigistad ettevaatlikult kokku, et sa teda katki ei tee, kraani all teed selle paberi märjaks. Siis paned sinna panni peale. Lihad paned sinna ärja paberi peale ja foolumi paned peale. 45 minutit 180 graadi. Noh, kui tõuseb 200, ei ole ka midagi hullu. Siis võtad ahjust välja pealt ära selle foolumi. Tõstad need lihatükid sealt, siis tekib vedelik. Tõstad need lihatükid sealt välja, paned resti peale. Kõivetad paperiga natukene ära, paned resti peale ja siis on järgmine samm on selline. Siin on üks anu. Siia ma riivin selle ülejäänud küüslaugu. Nii. Siia läks ülejäänud küüslaug. See tuleb nüüd glasuur. Siia enam soola midagi ei lähe. Sellepärast, et lihal on paras jagu ja kuna seda ei saa sinna peale nii palju, et see seda liha maitset tapab, siis siia ei ole soola vaja. Järgmisena läheb siia õunamahl. Siis läheb vedel chili. No vaatad, kuidas sul palju sul teda tuleb. Ega väga palju sul teda vaja ei ole, sest et määrid ühe külje kokku ja teise külje kokku. Ja siis on mustasestra moos. See on selline hapukas moos, meil siin Lidlis müüakse. Ja mustasestra ja küüslaugu omavaheline keemia pidavad olema selline huvitav. Ja nüüd ma muidugi olen suures uudisimus. Jala on suures uudisimus, et kuidas see värk siis välja tuleb. No selle võtke juurde veel. Võt nii. Ja siis selle glasuuriga sa pinseldad pärast need lihad enne restiga ahjumanekud kokku. Ja siis sul peaks saama selline parajalt mõnus vürtsikas tükk. Mina arvan, et ma ei ole mustasestra küüslauguga varem proovinud. Aga ma usun, et see võib ikkagi hea olla. Vaata, kõik üritavad ikkagi mingit äri jääda. On muidugi neid, kes käivad riigitööl, neid on ka väga suur osa. Aga noored ikka enam vähe mõtlevad, et või madan ikka oma äri ja küll õpitakse ülikoolis äri juhtimist ja ka nagu tööd ei taha, nagu keegi võite teha. Ja siis oli selline juhus, et isegi Juku,
läks vanaisa juurde ja ütleb vanaliselt, mina tahan ka hakata nagu ärimeheks ja ma tahan oma äri teha, et kuidas ma saan sinna sisse nii jala ukse vahel, et seal on, ma lugesin neid raamatuid, seal on nii palju võõrsõnu, mina ei saa nendest aru, kuidas seda äri üldse võetakse. Vanaisa küsib, et no mis võõrsõnad seal siin nüüd sellised on. No näiteks sõna alternatiiv, mis see tähendab? Vanaisa mõtleb, et kuule pojad, vaatad, näiteks, et sa leiad ühe muna või sul on üks muna. Et mis sa selle munaga teed? Kas sa keedata ära, praeta ära või paned kana alla hauduma? Jukku ei oska midagi öelda. Vanaisa räägib edasi. Vaata, kui sa kana alla paned hauduma, siis sealt tuleb sul tibupoeg. Sealt munast koorub tibupoeg. Mis sa selle tibupojaga teed? Kas sööta ära, kingid edasi mõnele tüdrukule kingid selle tibupoja? Või kasvatad sellest tibupojast kana, kes muneb sulle muna. Ja nii algab uus ring otsast peale. Ja kuidab, ahaa, see ongi alternatiiv. Ei, pois see ei ole alternatiiv. Läheb aega, sul läheb äri käima. Sul on juba palju kananaid Eestis. Siin pool ja seal pool, Emajõge ja... Aga vaata, kas sa panid tähele, missugused üleujutused praegu olid. Vihma sadas kõvasti ja igal pool Tartu linn uppus. Aga kujuta nüüd ette, et sul need kanalad jäävad vee alla ja kanad uppuvad ära. Mis edasi saab? Kujutab, et ei, ma ei tea, mis edasi saab. Vaata, seal ongi alternatiiv. Ja see alternatiiv on pardikasvatus. Proovige seda ja andke tulemusest teada. Just see mustsest radüüslaagu glasuur. Ma usun, et see on oma ette elamus. Elamus. Elame veel. Ja kohtume.